Allinchamusqachankupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Los Jaivas nisqata, imarayku kay suscriptor Carlos Adrián nisqa mañarimun uk takiy kay takiy runamanta, chayta qhawarikusun, uyarikusun. Chantapis ñawiripusaykichis uj yachayta tarini kay takiy runaspata kay raphi google.com nisqapi, ñawirisaq qankunapaq uchkitata yachanaykichispaq pichus kay takiy runas. Hinallatataj apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskiya apachimuwanku, paykuna kanku: Roy Fokker, Susana Blanco, Roberto Zamora. Allinchamusas kachunku paykuna kay kanalman, chantapis mañariman qhawarinankuta kay kanalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi, hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a los Jaivas a petición del suscriptor Carlos Adrián. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de los Jaivas. Así también se los voy a leer un poco de, de su biografía, un resumen para que ustedes se acuerden quiénes son los Jaivas, porque ya anteriormente hemos leído muchas veces su biografía, y así también les pido a todos los hermanos chilenos que vayan comentando todo lo que sepan de los Jaivas. Bueno, también quiero darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Zoe Fokker, Susana Blanco, Roberto Zamora. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo aquí en el canal, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, como también pueden sugerir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Bueno, sin más que decir, leeremos un poquito su biografía de los Jaivas. Aquí ven a los Jaivas en sus distintas facetas de su vida, ya hasta la hija de uno de los bateristas más grandes que ha existido, yo creo, puedo decir, y su legado lo lleva su hija Juanita, ¿no? Es del baterista Gabriel Parra, si no estoy mal, y si estoy mal me corrigen, porque ya hace mucho tiempo que hemos dejado de reaccionar, pero de todas formas aquí en el canal hay más de 37 videos de los Jaivas para que ustedes puedan disfrutar. Bueno, ahora sí vamos a leer. Dice que su música está disponible en YouTube, Spotify y YouTube Music. Los Jaivas es una banda chilena de rock destacada por la combinación de rock psicodélico, rock progresivo con instrumentos y ritmos folclóricos latinoamericanos, especialmente andinos. El grupo se formó en Viña del Mar, región de Valparaíso, Chile, en 1963 y está actualmente activo. Origen Viña del Mar, artistas relacionados todos los que están aquí, y también pueden seguir leyendo o informándose si ustedes van a Wikipedia o simplemente van a otras preguntas, que ahí también hay preguntas y respuestas. Todo lo que ustedes puedan averiguar de los Jaivas está en internet, que es en Google, ¿no? Ahora sí nos vamos a ir al vídeo. El título del vídeo es Los Jaivas Atacama. En quechua sería Atacama Nisga. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción voy a comentar, así también ustedes todo lo que entiendan o sientan o lo que sepan de los artistas, comenten en la caja de comentarios, así vamos a ir interactuando. Qankunapi llaqtamaspi uyarispa, qhawarispa, kay takiyta sumaq umachakuspa chayman hina qhalqarimuychis, tukuy sientekusqaykichis chayman hina tukuy ñawirinqaku. Kunan qallarina qhawayta kay videota. Los Jaivas, trilogía El Reencuentro. Me da mucha curiosidad la portada, no sé qué quiere decir, no sé si ustedes lo saben, me gustaría porque yo sigo pensando. Y bajan al manantial cuando tienen sed. Es como si estuviese hablando de todo lo que existe en un lugar, ¿no? Atacama, no sé si está hablando de Atacama, del desierto de Atacama y todo lo que es Atacama en sí, ¿no? Toda esa zona. Es como si estuviera hablando de la biodiversidad de esa zona, de cómo es esa zona. No sé si estoy en lo correcto, no lo sé, pero eso es lo que yo siento. Seguiremos escuchando y según a eso seguiré comentando. Pero la canción es algo nostálgica. No es una canción que fuese alegre, sino es una canción con mucha nostalgia, porque hace un encuentro, el reencuentro de quienes. Tengo ahí una gran interrogación, no sé si ustedes pueden decirme. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus kay llimp'ipi qhawanchis tukuy laya uywakunas nisunman, Imarayku ichapis chayman ni munan imaynatachus kay Atacama nispa uj llaqta sutikun kay Chilepi. Ichapis chay llaqtamanta takimushanku tukuy ima kasqanta. Mana yachanichu, chayraykus nini ichapis kay runamasis Chilemanta qhelqarimunkuman. Imarayku nini, ichapis chayman hina chayarqanku, tantakurqanku, chayman hina uj hatun raymi ruwarqanku, ma yachanichu, kunan uyarinallapuni. Aquí es donde las palabras pierden sentido y el oído sirve apenas para mirar. Aquí el cielo está más cerca, aquí en el desierto, y el indio hace de la sierra su gran altar. Atacama, la Pachamama es de arcilla, luna llena, la luna es como el salar. Es como si estuviera al mismo tiempo encontrándose, pero al mismo tiempo despidiéndose de Atacama. No lo sé por qué siento eso. No sé si están despidiéndose de alguien en ese encuentro que se han encontrado para despedir a alguien. Porque la forma en que cantan, la forma en que dicen de Atacama, tierra, Pachamama, no sé. Puede ser un reencuentro de muchos años de personas que están despidiendo al mismo tiempo a alguien que han querido mucho, pero al mismo tiempo están hablando de Atacama, del mismo pueblo. No lo sé, es confuso. Pero eso es lo que transmiten, ¿no?, los grandes artistas. Te transmiten amor, dolor, nostalgia. En este caso me transmiten mucha nostalgia. No sé si a ustedes les... Yo creo que sí, solamente el escuchar esta canción, los que son de Atacama, yo creo que su corazoncito se les arruga como a mí me pasa cuando yo me acuerdo de mi pueblo. Noqa nini llaqtamasis kay takirunas takimunku nin, noqa t'ukurini ichapis, tinkukunku ashkha runas, ¿sí? Chayman hina tinkukusqa ichapis waj runata kacharpariy munanku, ichapis hanaq pachaman, o ichapis p'ampasqaña kashan, chayman hina yuyarikuspa chay llaqtaman rirqanku. Chayman hinataq kay llaqta Atacama chayman parlarillashankuta imaynatachus kawsanku, imaynatachus kay Pachamama, imaynatachus kay kachi, chay tukuy imasta takirimunku, yuyarikunku chay llaqtankuta. Mana astawan niymanchu imarayku kay takiy llakiyniyuq, mana kusichu. Chayman hina sonqoman chamun. Imaynatachus noqa yuyarikuni llaqtayta wakin takis uyarikuspa, kikin kay Atacamamanta runas kanku chay uyarispa kikillantataq waqarinkuman. Maya nimunkuman cosachá kanman, kunan uyarina. Y el sol solitario sale a buscar la vida, pa' que se funda la nieve y beba el jaguar. Desierto de tantas lunas y tantos soles, aquí están los que se fueron al más allá. Es lo que decía. Es como decir que la muerte está ahí, pero al mismo tiempo no tenemos por qué tener miedo a la muerte. Es como una transición, es algo natural que nos va a pasar a todos, que simplemente muchos piensan y dicen, cuando vamos a morir, dependiendo de nuestros actos, vamos a ir al cielo o al infierno. Yo creo que en vida vivimos el infierno según nuestras decisiones. Si nosotros decidimos cosas buenas, vivimos como si fuera en el cielo, y si decidimos cosas malas, pues vivimos como si estuviéramos en el infierno. Y esta canción, yo creo que es dedicado a alguien o es una despedida a un ser querido. Porque la letra me hace pensar eso. No sé. Noqa nini llaqta masis kay imaynatachus nimun wañunku nispa, kay Atacama, imaynachus pampacha hatun llaqta. Noqa nini kay runas manchikunku wañuyta. Noqa nini ama manchikuychischu wañuyta, imarayku tukuy wañusun. Wakinkuna ninku wañuspa ichapis hanaq pachaman risaq, ichapis husk'uman yaykusaq, supaywan tinkumusaq. Noqanchis kay kawsaypi imatachus ruwanchis, sumaqtachus manachus, hanaq pachapi hina kawsakunchis. Si noqanchis kanchis saqraq, chiqnikunchis tukuy ima, imaynatachus supay infiernopi kawsakun kikin kawsanchis. Noqa nini wañuyqa tukuyman chayawasun. Waqcha wawapis kay, qhapaq runapis kay, imapis kay, chayamusonqa wañuy. Chayta yuyarinaykichis tiyan. Chayraykus nini kay takiy ichapis tantakurqanku uj runamasinta kacharparinankupaq hanaq pachaman. Imarayku wañupurqa. Chayraykus, kunan uyarikunallapuni. Aquí vive oculto el misterio de la vida, tal vez misteriosamente lo encontrarás. Ojos de águila brillantes como el lucero, atravesando la noche y su oscuridad. Tu cuerpo andará rondando por esos cerros, buscando la cruz del sur y su claridad. Atacama, la luna está malherida. Qué canción tan preciosa. Guau. Nosotros en Bolivia tenemos la creencia de cuando alguna persona muere, Y no se ha ido o no lo hemos despedido bien o es que ha dejado algo pendiente en la vida, es aquella persona que deambula por los lugares que ha ido en vida, ¿no? Me hace recuerdo a eso esta canción, porque dice por los cerros caminando, no sé por qué se me vienen esas ideas a mi cabeza, pero me hace recuerdo a eso. Y es, ¿cómo les puedo decir? Tiene mucha nostalgia, mucha tristeza. Es un reencuentro, no es un reencuentro de felicidad, es un reencuentro de algo, no sé cómo transmitirles lo que yo siento. Simplemente digo que esta canción, para aquellos que conocen el significado, yo creo que me lo van a comentar, pero yo siento que es también dedicado a la muerte, a la despedida de seres queridos. No lo sé por qué digo eso, pero ya saben, eso es lo que siento. Noqa nini llaqta masis kay taki ancha sumaq, sumaq, chantapis nanachikun sunqunchista. Chantapis nini imaynatachus kay llaqtanchispi noqanchis umachakuspa ninchis, runa masinchis wañuqtin ichapis kay kawsaypi mana tukuy ima ruwanchu chayman hina, purin almitan ninchis, ajayun purin tukuy ladopi maytachus purirqa chaypi nispa. Chayta t'ukurini imarayku kay takiypi niyman, lomas wayk'us puriririn nini, kikinchayraykus nini chayta, ichapis hina, ichapis mana. Noqa sientekusqallay nimuykichis. Ichapis kay pichus runa masinchis Chileman yachan imaynachus kay takiy nimunman cosachakaman. Kuna uyarinallapuni. Atacama, los hijos no tienen pan. El hombre va por la vida sin rumbo fijo y la tierra ya no sabe hacia dónde va. Y arriba en el cielo brilla ese crucifijo. Es como hablar también de un pueblo desierto, árido, donde la gente está mal. No sé por qué pienso así. No sé si ustedes conocen Atacama. No lo sé porque los hijos, dice ahí en la canción, ustedes lo están escuchando, que no tienen, ¿no? Es como si que no tienen nada para comer. No sé, es algo incierto, el futuro de ese pueblo, como se puede decir, por todo lo que es. Hoy en día no sé si es un lugar productivo o es un lugar, no sé, pasivo, se puede decir pasivo porque no es activo, sino es todo lo contrario. No lo sé por qué, pero pienso que es una ciudad que necesita levantarse para salir adelante. No sé por qué digo eso, pero siento eso. Noqa nini llaqta masis kay Atacama kanman uj llaqta ichapis chaypi runas mana llank'ay kanchu, ichapis mikhuna mana kanchu, ichapis waqcha wawas hina kawsakunku. Imarayku nin takiypi ima t'antapis kanchu mikhunapaq nin, imarayku wawas chaypi llakipichá kawsakunku. Ichapis chay llaqta llakipi kawsakun, mana yachanichu. Kay takiy uyarispa nimuykichis. Rejsinkichis chay nimunkichisman sumaj kanman. Kunan tukuchina qhawayta. Bueno, una canción preciosa. Si los jaivas han tratado o querido hacernos sentir nostalgia, dolor y pensar muchas cosas con esta canción, pues para mí lo han logrado. Y como siempre voy a dejar el mismo link que me dejó el suscriptor Carlos Adrián para ver este vídeo. Les voy a dejar para que ustedes vayan a ese canal a ver qué canciones tienen, ya depende de ustedes si quieren suscribirse. También decirles, si ustedes en sus canales tienen canciones que les gustan, pueden enviarme el link, con mucho gusto lo vamos a ver y voy a compartir el link de sus canales para que la gente vaya también a visitar sus canales. De esa forma podemos interactuar y también apoyarles en sus canales. No me hago problema yo. Noqa nini llaqtamasis kay takiy sumaq, chantapis nini kay jaivas ichapis nanachiy munawarqanchis sonqonchista llakichiwayta niyman noqa chayta ruwanku sumaq. Chayman hina nini imaynatachus kay suscriptor Carlos Adrián saqewan kay link maypichus qhawarishanchis kay video chayta saqellasataq qankuna rinaykichispaq qhawarimunaykichispaq chay canalta qankunaman suscribikuy munankichis suscribikunkichis. Chayman hina nillanitaj qankuna ichapis canalniykichispi tiyan takiykunas apachimunkichisman qhawarinayanchispaq chayman hina canalesniykichistapis noqa runaman linkta apachisaq y qhawarinankupaq. Y kaykamalla kachun llaqtamasis allin pachi. Waj videokama.